Amwe ma ene nthĩ kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaleana na woni wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaĩlĩte kũkwatana na silikalĩ ya Kenya Kwanza kũthũkũma vamwe, maiweta Kalonzo nĩwe ndongoi ĩla yĩkwetw'e nĩ mbaĩ ya Mũkamba na nĩwaĩlĩte kwĩyova kavyũ kũlĩ kwĩkũnĩa maleve na kyama kya Wiper. Ene nthĩ aya yu meweta mo mayĩsa kwĩtĩkĩla Kalonzo asesengwe atie kyama kya Wiper, na nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau na kũmũkũnĩa kura ũnyuvaninĩ wũkĩte nĩ kana kũvĩndũa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Karo Mũnywoki na maũvoo. How can I, at a time when this nation needs liberation, how can I go and sing that song in State House? Na Wakenya wanaumia. Ũũ nĩ ũneeni wake mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta we ndesa kũlika silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza na kũmaeka ene nthĩ maendee na kũnyamaa. Yu amwe ma ene nthĩ kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmakwata mbau ũtwi wa Kalonzo, maiweta ta we mekwetye ovosye nthĩ ya Kenya kuma ũtongoinĩ mũthũku ũnyuvaninĩ wũkĩte wa mwaka wa 2027. Yu maimũkũlya ndakatate kũsesengwa avunyanĩe mbaĩ ya Mũkamba. Nĩtĩkwenda silikalĩ ĩngĩ, itwe twĩna mathĩna maingĩ, Kalonzo wĩthĩe wĩsu vala tĩ. Nĩw'a nũkwenda ũlika kwa UDA, itwe tũyĩũtĩanĩa UDA. Kalonzo, wĩthĩe wĩsu nyie nĩneena ũu nĩ Mũkamba mwenzako taku. Ve andũ ala wambĩanĩe namo tene, na no manokaa makamũtia, makamũkenga, makasya serikali. Kĩla ndonya ũtavya mũnene witũ, Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka, nĩendee na kwĩkala vu wĩ, ndakatate kũlika ngelekonĩ ya serikali. Ekale vau, timũkwate mbau e vau, mpaka tũthi ĩlevenĩ. O kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmaweta kana maendeea na kũmũkwata kw'oko Kalonzo, na nĩmeyũmbanĩtye kũmũkũnĩa kura nĩ kana atonye kwosa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya. Kalonzo Musyoka nĩ ngũmbaũ na nĩtũmwĩkwetye mũno, na nĩtũkwenda elũmye kabisa, nũndũ naitũ tũmweteelete nĩ kenda tũmwone ĩlevenĩ pamoja na atongoi ala angĩ ala nĩmo matongoesye silikalĩ, nĩ kenda kumĩlĩla vu, nũndũ ithyĩ Akamba nĩtwendaa twĩ na ndongoi ta Kalonzo, na twĩ na atongoi ma Akamba. Na twenda ũlike na Asukuna na ala angĩ mwĩtye kula. Itw'ĩ twenda kyeni, na nĩtĩkwenda silikalĩ ĩvĩndũke keke ĩla tĩtwĩe. O vamwe na ũu, ene nthĩ aa nĩmamũthuthya Kalonzo aendee na kwĩyumĩlya kwĩkũnĩa maleve ta ateti ala angĩ, maiweta kana mbikĩa ya vu nũtatĩte ũndũ vatonyeka kwĩmanthĩa kura ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na kwoou ve na vata wake kwĩyumĩlya na kũtambũka kauntinĩ ila ingĩ kũlũlũmĩĩlya mũĩkĩĩo woo. Kĩla kĩngĩ tũũmũkũlya nĩ eyumĩlye, wĩthĩe ndĩkw'a wasya wake. Tome ala angĩ ũndũ makumaalũka na tũkona maineena na andũ kũũ nza. Kũu Kalonzo witũ aumĩle, ithyĩ nĩtũũmũkwata mbau ta Akamba. Ĩvinda yonthe ĩla twĩ nthĩnĩ wa kwona isese sya TV, nĩtwonaa atekumĩla mũno, aumĩle vyũ, na aienda avwane na aume kũũya, kũũya, nũndũ kũũ Ũkambanĩ nĩwaminanie asyo. Elekele kũũya ngalĩko sya Western, elekele kĩla ngalĩko na mpaka sya Mombasa, kĩla kona ya nthĩ yonthe ĩla yĩ vaa Kenya kwitũ. Okite, okite, tũkonaa kyama kyake kĩendee na kwĩthwa kĩimiliki nĩ kenda oke ũtw'ĩka mũsumbĩ 2027. Harambee! Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki.